Wakichäwisampi sarantakipuniñäni, marka markachirinaka, aka alwanxa wakichäwisar purt'anirakiwa jilata Cancio Mamani. Jupaxa, aka kunatixa Qullasiwita yatxatatarakiwa. Aka urunakanwa jupaxa marka markachirinakaru kunjamasa qullasitaspa, kuna amtanak tuqisa usunakat jark'aqasna, uka tuqitwa yatichaskaraki. Ukhamapinwa jutiri 13 uru, aka mayo, llamayu phaxsita jalaqkipanxa, taller Qullaña P'umar Jaqi, excelente persona sana sasina sutini yatichäwiw utjawayani sasinawa saraki, uka tuqitwa aruskipt'awayañäni jupampi. Jilata Cancio, walikpuni mayampi wakichäwir purt'antaxa, aka alwana arunt'asiñäni uñtanirinakampi. Qullana K'umar Jaqi. Excelente persona sana, ukaw jiwasana thakisaxa. Ukhamaw. Uk jiwasaxa thaqtanxa. Qullana es una palabra aymara quechua que significa lo excelente, lo divino, dice el padre Lodovico Bertonio, que escribió un diccionario aymara por el año de 1613. Ukat, qullana aruxa wali askiwa, ukat jiwasaxa qullan jaqiñäni, qullana k'umar jaqiñäni. Y por eso hemos puesto este nombre. Ukat amtaptxa mä wakichäwi, mä yatichäwi, mä yatiqäwi jichha sábado, 13 uruna. Ya. Mayo phaxsina jichha marana, San Gabriel radionwa, ukanwa tantacht'asipxiritxa. Ya. Ukanwa wasitata yatiqt'apxara, yaticht'apxarakixa. Jiwasaxa thaqtanwa cerebro matemático. Wali ch'ikhiñasawa. Ukhamaw. Lixwisaru jan wakiskiri, manq'anak churañän ukasti, kunjamaraki jiwasas ch'ikhiñänis sañjamawa. Entonces necesitamos, buscamos, pues, grandes científicos, grandes inventores, tecnólogos, y para ello tenemos que alimentar, darle un alimento adecuado a nuestro cerebro. Jall ukhamawa. Ukatakixa waliwa utjixa, mayaxa quri lik'iwa. Ya. Nuestro cerebro es pura grasa esencial. Ya. Y a veces consumimos cualquier grasa y no está bien. Manq'apaw churañasaxa. Ya. Jaqi manq'a sañäni, lixwisana manq'apaxa uñt'atawa, uka manq'a churañasaxa, entonces la grasa esencial. Por eso hablamos de quri lik'i mayaxa, ukaxa wali askiwa, ukhamaraki sañäni, aceite de coco, ukaxa kusakirakiwa, aceite de sésamo, ukasa kusakirakiwa. Jall ukanakwa yaticht'apxaxa, kunjamasa manq't'asiña, qawqhasa, kunjamasa, ukanakwa jichha sabadoxa yaticht'apxaxa, querido hermano Edwin. Jallallakïpanay jilata Cancio, ukhamax marka markachirinaka, jumanakar jawillt'atapxapuntawa, purt'apxañäni aka yatichäwinakar sasina. Ukhamatakwa askinjama aka qullasiwi, janchis tuqixa qullasiwix utjani sasinsa aksa wakichäwitpacha sarïtapxaraktawa. Jilata Cancio, kunjamasa mä jaqixa kunawsatixa, aka kunatixa lixwit usutaki, ukhama, ukkhaxa, kunjamakisa jaqixa inasa luqhirañächi, kunjamakisa uka tuqixa jilata Cancio? Ukaxa ukhamarakipï awisaxa, janiwa iyapa wakiskiri manq'anakxa manq'asxtanti. Ya. Maysañäni, litio, ukaxa mä qhuyawa, mä mineralawa, litio. Ya. Alimentos con litio tenemos que también consumir. Kamsnasa, litioni manq'anak manq't'asiñasaxa. Ukax kunatakis wali askïtänaxa, ukaxa mä khuskhaki, taypiki sarnaqt'asiña, chuyma tuqinsa, p'iqi tuqinsa, jan qhuruchasisa, jan thuthusa, jan thithisa, jan uñisiña, jani janq'u nayrampi jaqiru uñkatañ, ukax jani utjañapäkiti. Ya. Awisaxa jan wakiskiri manq'anak manq't'asxtan, ukatxa may luqhikïxtanwa. Ukhamaw. Todo nuestro sistema nervioso autónomo central, maysaru sarawayxixa. Ukax sapxiwa, ukax ankunakamaxa luqhiratawa, ukat jumax kuns arsaktawa awisaxa, Jan wakiskïnaka, jaqirus yanqhachxaktawa. Aliqatwa jumaxa kun kulirxtaxa utjawinsa wawanakampi tuqista, warmirus tuqta, chacharus tuqta, janikiw kusäxiti. Entonces, hay que consumir alimentos que alimentan a nuestro cerebro. Amuyu tuqinsa, ukhama kuna lurawinakansa, mä khuskaki quri chuymampi, qhana arumpi, kuns aruskipt'asiña, ukanakatakix utjatanawa manq'anakaxa. Por ejemplo, según la medicina ayurveda de la India, el código genético 2-3, las células del código genético 2-3 están precisamente en todo nuestro sistema nervioso, está en nuestro cerebro y también en el estómago, ¿no? Ukatxa, por ejemplo, mayaxa, manq't'asiñaxa askitanawa janq'u aychanaka. Ya. ¿No? Kawkïris uka janq'u aychanaka. Siñani wallpaspay, wallpa, el kuyi wank'ituxa también se considera como janq'u aycha, qarwa aycha. Ukatxa wiskach aycha, nayraxa wiskach wali sum uywasipxirïtaynaxa, jichhüruxa janiki uywasxtantixa. Challwa. Challwanak ukanakaspa. Entonces, alimentos en colores blanco, verde pálido, amarillo pálido. Ukanakaw manq't'asiñax wali askitaynaxa, p'iqisataki, lixwisatakix ukatxa, mä quri chuymampiw kunsa jiwasax, jiwaspachpa jakañäni, quri chuymampi, ukatxa quri chuymampirakiwa mayninakampis aruskipt'asiñäni, jall ukanaku jichha sabadoxa yatist'apxaxa, 8 chikatani alwa arumirja urasata, chikuru pasatkama, San Gabriel Radiona, jilanak kullakanak jumanakax jutapxam, wawanakarux jiwasax muntanwa, wawanakasax wali ch'ikispa uk muntanxa. Ukatxa, jichhax wawanakarux kun churañänixa, batido, por ejemplo, de coco y palta. Batido de palta con coco, uk churañänix wawitanakarux, wawanakax janixay uka verdura, ukanakax manq'añx munksitix awisaxa. Ukatxa, jamasat wakist'arapiñänixa, mä qawqha cucharillas umant'anixa, wali ch'ikiwa jilsupxani, ukhamatwa mä familiax nayraw saltañäni, mä markasa jach'ankañäniwa, wawanakasax wali ch'ikipxchinixaya, ukhamasti ukatakiw nayax jutawayt, querido hermano Edwin, jichha sabadoxa jawst'apt'atawa, inasa teléfonoxar jawst'anipxakitaspa, celular. 719 16 268, 719 16 268, ukat nanaka apapxarakiwa, manq'a apapxapunt nanakax manq'a qullana, manq'a siñäni, alimento medicinal, uksa apapxarakiwa, ukat 50 boliviano irasiñarakiwa, ukaxa, uka payllawini. Ukaxa, jisay, ukaxa, utjarakiw ukaxa, local pact'añatakisa, uka manq't'asirakiñäni, taqi, ukatxa churapxarakiwa receta qillqata. Jall ukhamani, ukhama jichha sábado 13 de mayo, jikist'añäniwa wasitampi, tantacht'asiñäni San Gabriel Radiona, 8 arumija chikatani urasaru. Jallallakïparay marka markachirinaku, ukhamaxa purt'apxapuniñäni, ukhamatakwa qulla siwita yatxatapxañäni, jilata Cancio jupaxa, akürnakanxa askirjamaw marka markachirinakar p'arxtayaski aka qulla siwi tuqita, jupanakaxa jutiri 13 uruxa, aka kunjamsa lixwiru ch'amañchsna, kunjamsa kuna manq'anakampis askinjama p'arxtaysna jisnati, aka lixwiru uka tuqitwa yatichawayapxarakini, wawanakasa kuna manq'anaksa manq'apxañapa, suma yatxatapxañapataki, uka tuqis yatichasiriw sasinawa aka alwanxa jupaxa arst'awayaraki. Jilata Cancio, tukuyawayxañataki. Waliki, jallalla, ukhamasti jichha sábado tantacht'asiñäni, jiwaskama yanapt'asiñäni, purapat aynt'asiñäni, ukhamatakwa nayraruxa misuñäni, ukhamasti, ukhamapanaya, jichha sábado suyantapxamawa, San Gabriel Radionxa 7:30 de la mañana, uka urasat niya qillqantapxawa. Jallallakïpanaya, jilata Edwin, aka wakist'äwimampi. Jallallakïpanay, ukhamatawa marka markachirinaka, jilata Cancio Mamani López, jupampi aruskipt'awaytan, ukhamaxa mayampis jumanakar jawillt'atapxapuntawa, purt'apxañäni Radio San Gabriel tuqikama, uka tuqinwa akhama suma qulla siwita yatichäwinakaxa utjawayarakini. Ukhamat nakampi aka wakichäwi tukuyawayñäni. Nakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jallalla, jilata Cancio.